anali pa 2 February chaka cha 2019 pomwe mnyamata wina ku Maharashtra ku dziko la India wa zaka 12 zina lake Mangesh pamodzi ndi sister wake anakonzeka wa ku sukulu monga mwa masiku onse, koma atafika ku sukulu china chake chinachitika. Zinapezeka kuti aphunzitsi omwe ankaphunzitsa kalasi ya Mangesh tsikuli sanabwere ku ntchito, ndipo iwowa anawerusidwa kuti azipita nthawi isanakwane ku nyumba. Mangesh anali wokondwa zedi mukudziwa ino ana asukulu akawerusidwa mwachangu mmene amakondwera. Anabwerera ku nyumba ndi chimwemwe zedi, ndipo atafika ku nyumba mayi akuti anamuuza zoti adye, koma iye anati akufuna kaya akakoze. Omwewo okakoza Mangesh sanafikenso. Mulungu wake ataweruka ku sukulu anafunsa koma kunali m'bale wake. Pa nthawi mayi yake anali bize kuphika, ndipo pomwe nthawi inadusa mayi yake anayamba kudandaula za mwana wawo. Choncho anapita kukamuyang'ana komwe anzake amasewelako, koma anzake ananena zoti iyeyo sanafikeko. M'bale wake mbali inayi akuyesa kufufuza komwe Mangesh amapezeka, koma kunalibeko. Nkhawa zinakula mwa mayi yake a Mangesh pomwe inakwana mpaka 6 koloko madzulo mwanayu asanafike. Bambo a mwanayu adanguru mpaka anafika kuchokera ku ntchito, ndipo mkazi wawo anafotokozera amuna awo zoti mwana sanabwerere ku khomo kuchokera nthawi imene wabwerera ku sukulu. Mosataya nthawi onse anayamba kuyang'anayang'ana mwanayo. Anafika konse koyenerera kuyang'ana matochi m'manja, komabe palibe anampeza. Nawo anthu ammuzi anayamba kuwathandiza anthuwa kuyang'anayang'ana mwana wosowayo, koma palibe chinaphula kanthu. Ndi chani chinachitikira Mangesh kuti asowe chotene? Anthu amene wawa ndi ndani? Nanga kenako zinatha bwanji? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera motani palero? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala. Mchaka cha nyuwanichi kutsatsitsa malonda anu aja tiwauza Amalawi mukukulisazo. Tilankhuleni kuti mumve mmene zimakhalira. Nkhani yonseyi ndikuyenera ndifotokoze chonchi. Bambo wa mwanayu Adagru Patel ataona kuti watopa ndi kuphika yekha, ndipo chisambiro yekha sichikumafika kunsana, anaganiza zopeza omukhula kunsana Gitabai. Ndipo pakutha kwa nthawi awiriwa mpaka anasonkhelana ana awiri, mamuna ndi mkazi. Dagru ntchito yake sija yoti imabweresa ndalama kwenikweni ayi, tinali timaganyu tomweti. Komabe monga bambo wina aliyense anali ndi chidwi choonetsa kuti ana ake ndi banja lonse lizitafunabe kanthu pakutha pa tsiku, pomwe mkazi Gitabai anali ali pa khomo kumasamalira ana powaphikira ndi zina zambiri. China chilichonse chinali chabwinobwino kwambiri mpaka kufikira pa 2 February 2019, ndipo pomwe pankachitika zija ndafotokoza poyamba zija zakusowa kwa mwana zija. Usiku wa kusowa kwa mwanayo ndikuja ankayenda ndi tochi nkumakuwa dzina la mwanayo Mangesh, koma kunali Mangesh kulibe. Ndipo kutacha kummawa anakanena ku polisi za kusowa kwa mwanayo. Apolisi atafunsa za masowedwe a mwanayo, makolo a Mangesh anakanika kuzifotokoza bwino kamba kamisonzi yodzaza m'maso mwawo. Apolisi anafunsa mayi a mwanayo kuti anamuona liti komaliza, ndipo mayi anafotokoza kuti anafika mwachangu kuchokera ku sukulu. Iwo anamuuza zoti adye chokudya, iye ndikuyankha zoti adyabe apite kaye kokakoza, koma wakokakoza omwewo Mangesh sanaonekenso. Mayi anayamba kulira mokweza poganiza kuti ubereki wawo mwina nkutheka wapita pachabe. Apolisi anayamba kuganiza zoti mwina wina wake wamutenga pofuna kubweza revenge, ndipo anafunsa makolo ngati pali ena ake omwe ali nawo udani, koma makolo anati palibepo. Iwo apolisi kenako anayamba kuganiza kuti mwina kapena wina wake ampanga kidnap cholinga choti apange demand ndalama, koma okha anasusana ponena kuti ndi ndani angabe mwana wa mphawi nkumafuna ndalama. Apolisi anayamba kuyenda pena paliponse mmuzimu kufunsa anzake aneba konse komwe mwina iye angapiteko, koma apolisi anali ozunguzika kusowa poyambira, pomwe nkhani sinkawaonesa poti angayiyambire. Anadusa masiku 3 mwana osaoneka. Apa apolisi anaziwa zoti mlandu huu ndi waukulu, ndipo anatuma apolisi okwana 50 kuti ayang'ane mwa serious pena paliponse mmuzimu.
anayenda paliponse kusapezekanso kanthu kogwirika. Ndiye pa 5 Februwale anthu am'muzi oyandikira anapita ku polisi mwaphuma nkukawayitana apolisi. Apolisi anathamangira kumenekoko ndipo zomwe anapeza kumenekoko nzozizilisa nsagwada zedi. Kumeneko apolisi anapeza mwendo wa mwana paokha ndipo anayamba kuganiza kuti nkutheka mwendowo ndi Mangeshi osowa uja. Anayamba kafukufuku nkhalangomo ndipo ankapeza mapisi athupi lija mpaka anapeza ziwalo zonse kupatula mutu sunapezeke. Anthuwo anayamba kuganizira kuti izizi nkutheka zachitika mu ufiti nzokhuza ufiti izi kamba za zikhulupiriro zawo kwawoko. Apapa izizi zinayamba kupatsa mantha anthu onse kuderalo ndipo mpaka ena anayamba kuwaletsana kuchoka pa khomo. Ambiri ku sukulu sankapita kuopa chosaziwikacho. Makolo a Mangeshi anali ndi hopu kuti mwina mwana wawo abwerera pa khomo tsiku lina nkuza mutumaso soda kunsika. Koma mahopo amenewo anatha pomwe apolisi anapeza ziwalo zonse za Mangeshi ndi zovala zake zomwe kunkhalango kuja. Mayi ake analira mokweza monga kholo, koma nanga kulira kwawo kukanathandizanji? Apolisi ndi anthu am'muzi anali obalalika zedi ndipo m'mudzi munalowa kachilombo kamantha. Apolisi okwana 50 aja kuphatikizapo agalu aja amanunkhisa aja anayamba kulowa pena paliponse kuti mwina apeza kanthu kogwirika. Agalu anayenda nkhalango yonse pena paliponse, koma ayi ndithu agalu amabwereranso mpaka ku nyumba kwa Mangeshi nkukhala athera pamenepopo. Kuyesa kupita nawonso agaluwo kachikena, koma ankatherabe kwawo kwa Mangeshi. Apato aliyense maganizo balala, mitu nkusowa chochita ndi kuyang'anayang'ana kumenekuku. Kusakasakatu kumenekuku amafunika apapa anali mwini wakuphayo, koma zinavuta kuti ampeze ma CCTV camera. Umumu mmuzimu munalibe kamba kuti kunali kumuzi kwambiri, koma apolisi anapita kukayang'ana ma CCTV camera akufupi ndi deralo kuti mwina kunalowa munthu wachilendo mmuzimu. Kumenekoko anaona munthu wina opemphesa atanyamula chisaka akulowa ndi kutuluka mmuzi uja. Apolisi ali kuthekatu Mangeshi anali muthumba limenelolo, ndiye kunali kumuyang'anayang'ana munthu ameneyo opemphesa pena paliponse mpaka anakhoma maposta ponseponse kuti most wanted, ndipo yemwe angamupeze opemphayo alandira chiona maso cha ndalama. Koma izinso sizinaphule kanthu, opemphayo sanadziwikenso komwe anapita. Apolisi chiyimire ni mitu sankamvesa kuti akuphonya pati kwenikweni chinachitika ndi chani. Ndipo kenako anabwera ndi plani ina ya masecheredwe. Iwo anaganiza kuti agalu akatulusidwa akayendayendamo ankakathera ku khomo konko kwa Mangeshi, ndiyeno ayese kuyamba investigation kuchokera ku nyumba kwa Mangeshi konko. Anayamba kusakasaka kuti kupatula mayi apa khomopo, abambo apa khomopo, ana awiri apa nyumbapo, ndi ndani wina yemwe amafikapo pa khomopo nthawi zambiri. Ndipo anafunsa maneba za anthu ena omwe amafika pa khomopo, ndipo neba wina anati nthawi zina kumafika mnyamata wina dzina lake Samadani. Atamuyitana Samadani kuti akampase mafunso, anati makolo a Mangeshi ndi anti ndi ankolo ake, iye ndi m'bale wa akaziwo. Mota akaziwo akamuona Samadani anali mzukulu wawo, ndipo ankapitako kokawaona chifukwa panali pafupi ndi pomwe iyeyo ankakhala. Izizi zinawagwira mtima apolisi, ndipo apolisi analibenso chochita, anamusiya Samadani, komabe anayamba kumamulondalonda m'mapazi, ndipo zomwe anapeza kenako nzogwesanso ulesi zedi. Iwo anali odabwa kufika kwa Samadani ku nyumbako. Samadani ankafika kumeneko always kukakhala kuti amuna ku nyumbako kulibe, komanso anali ku sukulu, ndipo ankafika koma nthawi yoti ena onse achokapo pa khomopo kupatula anti ake, koma nthawi yoti onse ali pa khomo iyeyo sankafikako. Izi zinapasa mafunso ochuluka apolisi. Choncho chodabwisa ichichi chozama waona anti ake kulibe enachi, anankokeraso ku polisi akayankhe mafunso kachikena. Koma this time apolisi anasintha plan ya mafunso. Iwo anati takuyitana kuti utiuze wekha ndi pakamwa pako, chifukwa wotiuza atiuza kale zoti unapha Mangeshi ndiwe ndi kubisa thupi lake. Ndi kwabwino nawe unenenso mbali yako pano, otherwise tigwirisa ntchito njira ina yowawa kwambiri kuti uulule. Apapa iyeyo anayamba kuganiza kuti apolisi mwina adi nkutheka akuziwano zonse, ndipo yekha anayamba kuulula zonse. Ndipo zomwe anaulula Samadani apolisi anali obalalika zedi. Samadani anaulula zonse, ndipo ndikufotokozerani za zomwe anaululazo mukamva kaye izi.
misala, mauka zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka, amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Mamuna Samadhani anayankha kuti inetu sindinapange kanthu kwa mwanayo, koma anali nzanga Rajendra osati inayi. Apolisi changu analunjika kwa Rajendra amanenedwayo poona kuti tiziduswano za nkhaniyi tayamba kufika poyera. Atakokeredwa mchitolokosi, Rajendra anaulula zambiri ndipo zinawabalalisa apolisi zomwe anaulula kumenekoko. Pompo changu apolisi anapita kwawo kwa Mangeshi komwe anapeza anthu ammuzinso ali kumenekoko. Mayi yake Mangeshi akudwala kuliranso kosalekeza pa mwana wawo. Apolisi ukukutu kunali kokammanganso mayi yake amwanayo, mwina mukudabwa kuti chowamangira mayi yake chinali chani. Samadhani mzukulu wawo wa mayi wawo uja ndi mkati ankabwerabwera ku nyumba uja amene yuyu kufika ku nyumba kuja kumakhala kuzawathira utomoni anti ake enieni omwe anali alongo awo abambo ake. Iyeyu anali pa ubwezi ndithu. Chifukwa chake ankafika kumene kuku amuna a anti akewo akakhala kuti ali kumaganyu, anali ku sukulu. Ndiyetu mnyamatayo anachitenga ngati chizolowezi ndipo chikondi chinakula pa awiriwa. Kaya mnyamatayo amamvamo chani nkumachita antiwa analinso akulunso poyerekeza ndi iyeyo. Ndiyetu daily kwakhochumula anti akewo. Ndiye muoneno pati yake yazibwana mnyamatayo ali iyi anti awawa ndi katundu muli vibration yochuluka, eti nkumaka muuza nzake wocheza naye za zimenezi. Nzake amvekere iyi kunenesa zona ndi katundu anti akowe. Eya ndi katundu iwenso uthawukayesa. Ndipo iye anapanga organize nkuwauza anti ake kuti nzanga akufuna asakuziweni, ndipo zinatenodi zake ujanso nkumabwera nkuyambaso kusiya utomoni wake kwa antiwo. Ndikukhulupirira mwandimvesa chomwe ndalankhula pamenepo. Jamati wina abwere tsiku lina, wina nkuzabweranso tsiku lina. Imagine Satana anangochiyambisa chinthu nkuwononga kwake. Maneba poona ankangoti mzukulu wawo amazaona anti ake. Pomwe inkatha 5 months zikuchitika ndi muja mwana ankaweruka ku sukulu mwachangu muja kufika ku nyumba. Kulowa nyumba anapeza mayi yake thukuta kuno kujiga molimbika kuti atuluse mazi anzake wa mzukulu wake uja. Mayi awawa naonso asanafike pothandiza mzukulu wake ndi nzake komanso mamuna ake onse pamuzi. Iyeyu mkaziyo nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula mpaka kufika tsiku ilili mwana wawo anawapeza akuonesa luso lawo. Ndipo mwana ataona ali zavuta tayaluka banja langa lita. Ndipo anthu tinyozeka koopsa changu. Rajendra anatenga thabwa nkugogoda mwana mmutu, ndipo mwana anakomoka pompo. Mzimayi poona kuti nanti mwana uyuyu basi kwathu kukhala kwatha, mayiwo anatenga thupi la mwana okomokayo kulilongeza mchisaka. Ndipo Rajendra anayimbira nzake uja Samadhani kumufotokozera zonse zomwe zachitika ku nyumbako. Samadhani changu anafika ku nyumbako, ndipo anyamata awiriwa anatenga thumbalo kupita nalo kunkhalango lina kumenekoko. Tsikuli kunali kukuzizira zedi, ndipo anthu anali ali m'manyumba koteno palibe anawaona anyamatawa. Anatenga nkhwangwa ndi kulowa mkati mwa nkhalango ndi kuduladula ziwalo za mwana uja ndi kuzibalalisa kuti apolisi asazadziwe kuti anali ndani. Mudzi wonse utamva izizi unagwidwa ndi mantha poona mayi amwanayo omwe anali akulira kosalekeza kwa masiku okwanira 20, koma nkumachita kuti iwo ndiwo anachiyambisa ichi chilimozi ndi Satana wawo. Apolisi anamanga Gitabai Patel, Samadhani Patel komanso Rajendra. Satana atawagwirisa ntchito ndi kuwafikisa pa mapeto pake ndi kukhala kuti athana nawo onse nkuzengedwa kupita ku ndende kwa moyo wawo onse. Zikomo poonera osayiwala mu chaka chatsopanochi kukhala anthu abwino ndi kuopa Mulungu, kupanga like nkhani, comment komanso share nkhani.